moo la kibaaroo to. I ko passengers urge government to ensure drivers stick to the tariff. Passenger walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula motoolu la, i la taa niŋ naa. I be mansakundaa kumandi kaŋ, i ko i si driverolu tontoŋ, puru fareolu mu meŋ ti walla paasoolu mu meŋ ti, i si kara moolu kaniŋ wo la siloolu kaŋ. Driverolu niŋ passengerolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko liiwaafilaa doo aniŋ musoolu doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjulundiŋ Horticultural Garden. I ko i ye i samba police anduŋ i ye i charge le ko i be i samba la kiiti buŋo la. Ɲiŋ naata le tumoo meŋ na ɲiŋ moolu i dunta ɲoo la, i keleta, fo moo doolu naata barama jee. Keloo keta ɲaadii aniŋ jumaa ɲoolu le mu ɲiŋ moolu ti? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la National Assembly Select Committee walla député moo meŋ londi, puru ka juubeeroo ke ɲiŋ state of emergency la mansakundaa ɲiŋ terema luwaa meŋ dundi. I ko kunuŋ de i taata dulaa doolu to le meŋ ye a loŋ ko ɲiimutoo ka ke wolu le to Gunjur be wolu le kono, Sanyang aniŋ Tanje ɲolu, députéolu ye muŋ ne je walla i ye muŋ ne fo kibaari taalaalu ye. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Banjul Breweries, jamaa ye a loŋ Juluburu. I ko puru ka jee soroŋ, a kuwo futata National Assembly le saayiŋ de, meŋ mu n na député buŋo la ti. Députéolu be muŋ ne fo kaŋ ɲiŋ compagnie la kuwo to. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko President Adama Barrow, a ko de, i ko a maŋ ɲaŋ na tontoŋ na walla a maŋ ɲaŋ na a siŋuloo la, puru ɲiŋ luwaa kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ teŋ meŋ mu new constitution ti, a ye sabati. Jumaa le ye ɲiŋ fo walla a ye wo fo muŋ daliila le kaŋ? Ali fanaŋ be wo moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko wo cocaine walla wo siirama feŋ jawoo meŋ ye a loŋ ko i ye a muta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko a la taa kiiti buŋo la walla a la kuwo hani saayiŋ de, a ka koomataa le soto le de. A ka muŋ koomataa le soto aniŋ jumaa ɲoolu le daa be ɲiŋ kuwo kono. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko polisoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Basse tundoo la. I ko moo luuloo meŋ ye a loŋ ko i ye i muta ko i ye Nawekila fuweloo le suuɲaa wo maafaŋo la. I ko saayiŋ de i ye beeloo dii i la le de, bari kuwo ɲiŋ labanta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa wolu le bi naa la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 1. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake ka duŋ kibaaroo ɲiŋ kono ka a kumaasi miŋ ye a loŋ ko wo lemu police PRO ti, Assistant Superintendent Lamin Jai, niŋ ŋa a soto line o to ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a kumaasi niŋ wo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ meŋ be dendiŋ polisoolu la fannaa la. Naata nuŋ ko PRO ye a la telefonoo ɲiŋ ka ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kuu jamaalu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Hello? A baraka, a baraka, Jara, a baraka programme. Good. PRO, ka a kumaasi doroŋ, a ka munta ɲiŋ waatiŋ kono kibaaroolu fintita ko dookuulaalu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka dookuwo ke NAWEC ye Basse tundoo kaŋ, i ko polisoolu ye i arrest le. Polisoolu ye i arrest muŋ daliila kamma aniŋ kuwolu be tembe daa jumaalu to? Baraka baake, ko i ye a fo ɲaamiŋ Jara, ŋa kibaaroo soto, wo le ye a tinna n lafita ka moolu jayi, because polisoolu waati wo waati n ka dulaa fo la moolu ye, niŋ i ye kuu je walla i ye kuu kalamuta doroŋ i ka kibaaroo dii polisoolu la. Anduŋ wo le be keriŋ, wo le ye a tinna ŋa kibaaroo soto moolu bulu ko motoo haŋ a bi taa kaŋ ka taa fatoo to maafaŋo la, bari feŋ la baa kono miŋ ye a loŋ ko moolu jikita ko feŋolu le miŋ ye a loŋ ko i niŋ luwaa maŋ ɲoo taa daal, bari wo ye a saabu fo polisoolu ye ɲiŋ motoo ɲiŋ nooma, ka a nooma fatoo to, parce que polisoolu ye motoo ɲiŋ nooma, PIU officer niŋ police officer ye motoo ɲiŋ nooma, fo i be tara saatee doo to. Ko motoo la Tuubaa le baŋ, ɲiŋ saatee ɲiŋ ye ɲiŋ motoo tara wo le to. Then i naata motoo kono ɲiŋ saatee a tara ko ɲiŋ 20 litre gallon, a be faariŋ fueloo la fo miŋ taata fo 71, 71 gallons. I ye wo le tara motoo ɲiŋ kono, then i naata driver ɲiŋ arrest, a naata naŋ police station to, so kisikisiroo kumaasi wo le. So kisikisiroo naata a yitandi ko, i ye a faamu, driver ɲiŋ moolu le ye fueloo ɲiŋ dii a la. Anduŋ wo fueloo miŋ ye a dii a la, wolu mu dookuulaalu le ti miŋ be Basse NAWEC branch o to jee. So wo kono le naata moolu luulu arrest wo branch o to jee, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ i la arrest o be sundiŋ wo le. Again, PRO, koteke fanaŋ, niŋ i hakiloo be a kaŋ, civilianoo doo meŋ ye a loŋ ko a ye soojaroo la kidoo taa, a naata a ɲoŋ civilianoo buŋ. A kuwo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa jaahala, keenoota ɲaadii le. So, ŋa a kalamuta wo civilianoo la case a be polisoolu le bulu. A la case be laariŋ ɲaadii le, fo ali ye a samba kiitiyo la le? Niŋ a tara ali maŋ a samba kiitiyo la, a la kuwo be laariŋ ɲaadii le? Kisikisiroo le be ke kaŋ a kuwo ɲiŋ kono, comme i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ. Normally, niŋ ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa keta, niŋ military faŋo ka buloo duŋ ɲoo bulu le ka kisikisiroo ɲiŋ ke, bari moo miŋ bulata a kono, soojaroolu. So, niŋ sooja kundaa moolu fanaŋ ka buloo duŋ ɲoo la, anduŋ wo kumaasi le maa, wo le ke kaŋ kuwolu be wo le to. Moyi ken, moo ɲiŋ a miŋ buŋ kidoo la, wo lopitaanoo to laariŋ a la kuwo ɲiŋ be jiibee kaŋ. So, ate fanaŋ na kuwo be kisikisiroo kono le, anduŋ wo kuwolu be taama kaŋ wo le ɲaama. Hani kidoo ɲiŋ faŋo miŋ tata, miŋ dunta kuwo ɲiŋ kono, wo kidoo faŋo ɲanta ka kisikisi le, a ɲanta ka seŋ ka jiibee le fanaŋ koteke. So, wo dookuwo jee be keriŋ ne, anduŋ i be taama kaŋ. Bari PRO, ŋa a loŋ ko 73 hours, a maŋ ɲaŋ na tambi la wo la, ali maŋ a samba kiitiyo la, walla ali ye a charge. Niŋ a tara ali maŋ a charge, muŋ ne ye a tara, muŋ ne a la keeɲaa be ɲaadii, fo hani saa a be detention le kono? Saayiŋ nte wo fo noo la, because a be police be bulu, niŋ wo be jamfariŋ noo la, niŋ i faamata diyaamu la, so fo a be bulu hani saayiŋ n maŋ wo fo noo la daal. Bari miŋ kummaayaata wo le, hani bail law faŋo ti, 73 hours bail law, a be offense le bala, offense ɲiŋ mu offense siifaa. Bail doolu ko, offense doolu bi jee, wo le ko tuumiroo doolu bi jee, wolu doolu i ka bail ke noo le, bari tuumiroo doolu bi jee, wo bail te ke noo la wo. So, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ n ɲanta a seneyandi la foloo. Niŋ i ko 72 hours, moolu ka miŋ muta doroŋ, wo le ɲiŋ ko moo wo moo 72 hours a ɲanta bula la le, bari wo offense fanaŋ bi jee le, aniŋ offense bi jee. Bari comme ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, fo a be police bulu le saayiŋ saayiŋ, n maŋ taa wo fo noo la because niŋ i faamata diyaamu la, bari n be a fo ɲiŋ noo la ŋa a juubee. PRO, ka naa hani bii Basse la kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta Basse. A be fo kaŋ ne ko a kamta ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi ko i ye essence waraŋ tuma gasoil le suuɲaa ɲiŋ dulaa ɲiŋ de. I ko soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka kantaroo ke jee, wolu fanaŋ daa bulata a kuwo ɲiŋ kono le. Fo wo sabatita le? Ko ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, a kisikisiroolu be keeriŋ ne fo soojaroolu daa bulata jee, fo i daa maŋ bula jee, wo maŋ koyi nte la foloo daal, bari parce que policeolu miŋ be investigation la, wolu be a kaŋ ne because i ye miŋ muta foloo, ŋa miŋ kalamuta saayiŋ de, wolu mu moolu le ti, maŋ ke soojaroolu ti, anduŋ wolu mu moo luulu le ti miŋ niŋ driver maŋ kiliŋ. Niŋ driver ɲiŋ kafuta jee, wo le ye a ke wooro ti, bari saayiŋ saayiŋ de, wo kibaarolu maŋ futa n na foloo, bari kisikisiroolu be keeriŋ ne hani saayiŋ. Aniŋ ɲiŋ moo ɲiŋ mutata, miŋ keta ɲiŋ moo luuloo ti, wolu faŋo ye bail soto fo a pareeta, bari kisikisiroolu wolu be continuer kaŋ ne daal. Janniŋ n be a tintita waati waati ko soojaroolu fanaŋ be a kono, wo fanaŋ yitandi la moolu la. Janniŋ n be bula la line o to, a kamta Gunjur niŋ Berendiŋ teema, i ko kenoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la sonkoo ka tu la ke la jee. Anduŋ i ko a maŋ mee baake faŋ polisoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a assault. Niŋ a tara ɲiŋ futata polisoo la kalamutaroo to, ali be muŋ kata kuulu le ke kaŋ ka a je ko ka tenkuŋo naa fee na wo dinkiraa to? Tooɲaa, tenkuŋo la kuwolu miŋ be ke kaŋ wo dinkiraa to, a kuwolu faŋo, ŋa a fo a warata le, kaatuŋ n meeta wo Gunjur Berendiŋ kuwo taama kaŋ ne, kabiriŋ kendoo ɲiŋ korita, n be a taama kaŋ fo kendoo ɲiŋ mutata. Anduŋ wo le ye a tinna hani security bi jee le, n be sankaroo sabatindi kaŋ jee le. Bari n lafita pour jee moolu fanaŋ ka miŋ fahaamu, wo le ɲiŋ ti ko luwaa de, moo maŋ ɲaŋ na ka wo taa ka a ke i buloo kono la. Kuwo keta ɲaa wo ɲaama, i si findi luwaa kaŋ, a ye taama siloo la kaŋ a ɲanta ka taama ɲaamiŋ. Kalamutaroo ke la comme i ye miŋ fo doroŋ, moo doolu le be kenoo maakaŋ, anduŋ kene moo niŋ kendiŋ doo fanaŋ fintita ka ate taama kenoo ɲiŋ ti, anduŋ ɲiŋ ɲanta dookuwo bula la jee. Wo keta i dammaa teema problème o ti, a naata report o ke police station o. Anduŋ polisoo naata taa ka taa wo dulaa to ka dinkiraa ɲiŋ jiibee, a kuwo ɲiŋ be laariŋ ɲaamiŋ. I taata polisoo ɲiŋ fanaŋ attack jee. So ŋa wo kalamuta le. Bari n lafita pour wo moolu miŋ ka wo kuu siifaa ke, i si a fahaamu ko polisoo be i la dookuwo taamandi kaŋ. Anduŋ i kana soŋ ɲiŋ na ka, i ka polisoo attack kaŋ. Niŋ i ye wo ke, i ye luwaa miŋ foloo fanaŋ tiɲaa, wo niŋ ɲiŋ doo faŋo, wolu be lafaa la ɲoo kaŋ ne faŋo. So n lafita le pour moolu ka wo fahaamu, i si a je ko ɲiŋ kendoo miŋ ye ɲiŋ ti, a borita le faŋo saayiŋ saayiŋ teŋ. Anduŋ n lafita Gunjurunkoolu niŋ Berendinkoolu aniŋ wo maafaŋo moolu, moo wo moo ye a loŋ a be maaboriŋ daamiŋ, walla i ye a kalaŋo loŋ, i si polisoolu maakoyi, i ye kibaaroo ɲiŋ futandi i la, pour i si a je ko n si a muta noo ɲaamiŋ, buloo ye laa kaŋ, ŋa a londi luwaa ɲaatiliŋo. Moo, polisoo maŋ ɲaŋ na tara la dookuwo la, moo ka a assault, walla i ka a attack, walla i ka a kelandi, a be a la dookuwo taama. Janniŋ n be bula la ko encourage at all. Janniŋ n be bula la line o to, i ye a fo le ko ɲiŋ moolu mennu ka tara wuloo ɲiŋ kono, i ko i ka a tara armed ne, waraŋ tuma jooraŋolu le ka tara i bala ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ polisoolu mennu ka tara i nooma jee, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko jooraŋ buka tara i bulu niŋ i ka taa arresting na. I ye a miira polisoolu la keeɲaa ɲiŋ a be ɲaadii le niŋ i naata naa i la dookuwo keeɲaa la, fo i ye a miira a maŋ jari pour i ye kiloo soto? A maŋ ke wo faŋo ti, bari i ye a loŋ polisoolu janniŋ ka wuli n ka assessment o ke le all the time, ka taa situation o miŋ to, ŋa a kalaŋo loŋ foloo, i si a je n bi taa jee ɲaamiŋ ka wo fanaŋ loŋ wo le ɲaama. Bari ordinarily niŋ moolu naata doroŋ i ko i ye ko haa, kaari ɲolu hayina n na kenoo to, niŋ tumandoo baata ite finti le i taata jee, i maŋ a jiki ko i be wolu tara la i niŋ jooraŋolu, tumandoo baata wo le ka n sira. Bari ntolu fanaŋ niŋ ŋa a loŋ ko n ka taa, ŋa wo assessment o niŋ wo report o soto ko n ka taa daamiŋ jee, n fanaŋ ka finti jee ɲaamiŋ, n ka wo loŋ ne. Bari police ye unit olu soto miŋ ye a loŋ ko wolu jooraŋolu be i bulu le. So niŋ ke naata misaali fee, dinkiraa la daamiŋ ye a loŋ ko i ka finti jee ka i ɲiŋ laa ko wo ɲoŋ siifaa le bi jee. I be a je la ko i be unit olu le soto la miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo enforcement o niŋ reinforcement wolu taamandi la jee. Bari n lafita pour wo saatee moolu, wolu maŋ ke saatee moolu le ɲinnu ti. They are ordinary community people. So n lafita puru i se hakiloo tu, ɲiŋ jooraŋolu niŋ murubaalu niŋ feŋolu niŋ i se sike niŋ ka taa canal to, i se hakiloo tu wo musiibaa to, because wolu buka feŋ wulu fo kiti noo ɲiŋ problemoo. So, PRO, ka wrap up doroŋ, a ka munta paasoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a daa be a nooto le. Bari i ko driverolu keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye paasoo ɲiŋ i ye a daa lafaa le, a mu meŋ ti i ye feŋ laa a kaŋ ne. Fo naata nuŋ ko ɲiŋ futata police kundaa la, ali be muŋ ne ke kaŋ ka a je ko paasoo ɲiŋ ali ye a daa murundi a nooto, aniŋ fanaŋ i ko driverolu ka tu la paasoo kuntuŋ, walantuma paasoo kuntuŋ kuntuŋ na siloo kaŋ, naata nuŋ ko i ka taa lameŋ ne, i si load laa fula bi jee, i si a fo Tabokoto Latrikunda, janniŋ i be futa la i ɲanta ka taa daameŋ. Fo ali be muŋ ne ke kaŋ wo kuwo to? Paasoolu, i ye a fo ɲaameŋ, paasoolu i maŋ lafaa, i maŋ tala, i be i nooto le. Anduŋ so n lafita le puru driverolu bee ye wo faham ko paasoolu be i nooto le. Bari fanaŋ n lafita moolu fanaŋ se maakoyiroo ke poliisoolu la, because ntolu ŋa miŋ korosi wo le ɲiŋ ti ko jamaa jamaa moolu ka duŋ motoo kono le, fo i ye jii motoo kono, niŋ duŋ, niŋ i fintiriŋ koolaa fo i ka taa i la haajoo la, woto le i ka naa complainoo dii poliisoolu la. Bari n lafita puru ɲiŋ kuu saa, because a niŋ luwaa maŋ ɲoo taa, anduŋ ntolu la faŋ ka luwaa taamandi. Niŋ ŋa miŋ muta n ka luwaa taamandi wolu kaŋ ne. Bari n lafita puru moolu se poliisoolu fanaŋ maakoyi. I si a je ko niŋ i dunta motoo kono, driver ye paasoo lafaa, i kana i batu fo i ye jii motoo kono, ko i ye taa, i tarata ka i la haajoo la. I ye naa i ye poliisoolu call. I si a je tumandoo be a to poliisoolu puru i ye naa wo driver muta, walla i ye naa seedoolu soto driver la, a ka koleyaa le. Bari ali be motoo kono waatoo miŋ na i ye paasoo lafaa, ali soŋ ali ye loo, ali ye motoo londi, ali ye ripootoo dii poliisoolu la, i si a je driver muta wo dinkiraa to. I si a je seedoolu sotota wo dulaa to le ko a ye paasoo daa lafaa le, a lafaa miŋ na a lonta le moo kiliŋ, fula, saba, naani bee bi jee le miŋ ye wo confirm. I si a je ko wo driver ɲiŋ a si londi noo luwaa ɲaatiliŋo la sariyaa. A baraka baake PRO, thank you so much. A baraka. A baraka baake Assistant Superintendent Lamin Jai, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu poliisoolu tooyaa la ka futa n fee programoo to jameŋ. Muta doroŋ biriŋ PRO la interview banta, n be a damuta la wo paasoo kuwolu to. Passengers urge government to ensure drivers stick to the tariff. Passenger walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula motoo la, i be mansakundaa kumandi kaŋ. I ko i se driverolu tontoŋ, paasoolu mu meŋ ti i kara moolu kaniŋ a la. Commercial vehicle drivers walla passengers, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula commercial vehicle la walla motoolu meŋ ye a loŋ ko i ka moolu samba taa niŋ naa. I ko i ye i la kumandiroo kotayandi kotake mansakundaa la. I ko ɲiŋ emergency power regulation walla ɲiŋ terema luwaalu mansakundaa ye meŋ dundi. Niŋ i naata paasoolu la karoo la, i ko mansakundaa si simfaa le taa, puru driverolu i ka moolu charge meŋ na, i kana tambindi ko meŋ jarata walla meŋ ɲanta ka joo, i ye a fo Foroyaa newspaper ye. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko driverolu, saayiŋ teŋ, i maŋ tara comply kaŋ walla i maŋ tara i danku kaŋ ɲiŋ feeyaa la, meŋ mu ɲiŋ paasoolu ti. Moolu ɲanta ka meŋ joo, i buka moolu charge wo la, walla meŋ ye a loŋ ko wolu lemu paasoolu ti, i ka moolu kani meŋ na, a ka siyaa paasoolu ti le, i ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko, i ko biriŋ ɲiŋ state of emergency i ye a kankulaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambia mansakundaa ye kuwo doolu bulandi rankili meŋ mu ɲiŋ power ti walla ɲiŋ luwaalu ti, meŋ mu terema luwaalu ti. Anduŋ paasoolu niŋ kuu koteŋolu, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be a nooto, bari moo maŋ a lafaa, moo maŋ a talaa. I ko bari driverolu maŋ tara taama kaŋ wo la, a fintita kibaaroolu to. I ko driverolu doolu bi jee, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i diyaamuta, i ko i ka meŋ joo paasoo la karoo la, ka bo Brikama ka taa Serekunda, waati doo dalasi 15, waati doolu faŋ a ka siyaa wo ti le, anduŋ paasoo mu meŋ ti, ka bo Serekunda ka taa Brikama, wo mu dalasi 18 dammaa le ti. Bari doolu bi jee faŋ, i ko i ka dalasi 100 joo le, walla meŋ siyaata wo ti, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko niŋ i taata garaasoolu to, walla garaasi jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko i ka passenger aniŋ driverolu tara sonkoo la jee, ɲiŋ paasi kuwo la. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye trouble walla a naata problème jamaa wuluu passenger niŋ driverolu teema, Foroyaa ye a safee. Foroyaa konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ trouble passengers walla ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko itelu le ka bula motoo la, i be problemoo meŋ kono teŋ. I ko a maŋ daŋ paasoo lafaa dammaa la, driverolu ka kuu doolu fanaŋ ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. I ka taa paasi kuntuŋ kuntuŋ le, walla i ka taa dulaalu kuntuŋ kuntuŋ niŋ a tara i ka bo Westfield le. I ye a fo i ye ko n be daŋ na Latrikunda le, walla n be daŋ na Tallinding ne. I ka wo bee ke puru ka moolu la paasoolu siyandi, meŋ ye a tinna wo bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee faŋ, i ka paasi fula walla paasi saba joo, janniŋ i be futa i taa dulaa, a fintita kibaaroolu to. I ko komanto a maŋ mee baake faŋ mansakundaa ye talaaroo ke fueloo la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu petroloo ka bo 49 liita, ka a jindi fo dalasi 40. Anduŋ fueloo, petroloo, a bondi dalasi 15 ka taa dalasi 43 bankoo kaŋ jaŋ. I ko bari biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaa ye meŋ mu Foroyaa newspaper ti. I ko Mariama Dabo, passenger le mu, ate ko de, driverolu paasi lafaa ke kaŋ ne doroŋ waatoo bee la, anduŋ ɲiŋ niŋ sartoolu niŋ luwaalu foota ɲoo ko le, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko, niŋ i ye a juubee Brikama, itelu ka paasoolu meŋ joo ka bo Brikama ka taa Block, dalasi 23 i ka wo le joo. A ko bari biriŋ ɲiŋ emergency luwaalu dunta bankoo kaŋ jaŋ, itelu ka meŋ joo a ka siyaa dalasi 40 ti le, walla dalasi 40, i ka wo le joo, Dabo ye a fo. Dabo konteeta ka a yitandi ko a ko wo dundoo sotota faŋ, ate ye ɲiŋ kuwo report police station o doo to le, a ko bari hani feŋ maŋ bo wo to, a ye a fo kibaari janjaŋ. janjaŋ bundaalu ye. Ramatulaay Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu waafirilaa le ti, a ka waafiroo ke Serekunda marisee la, a ko ate, somandaa juunoo a ka taa Brikama ka feŋolu taa jee ka naa i waafi Serekunda. A ko bari, waati doolu de a ka meŋ joo paasoo a ka siyaa dalasi 100 le. A ko ka bo Brikama faŋ ka taa Serekunda, waati doolu a ka dalasi 50 joo, waato driverolu ka a kaniŋ wo la le. A ko wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa baa le laa ate kaŋ, ɲiŋ ye a fo passenger le, driverolu ye. Driverolu konteeta walla moolu fanaŋ konteeta hani saayiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ ɲiŋ kibaari taa la. I bee ye ɲiŋ kuu kiliŋolu le yitandi. I ko de, ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa baa le laa itelu la taa niŋ naa kaŋ. Kaatu, moo doolu bi jee paasi siiriŋolu buka tara i bulu, walla kodi jamaa buka tara i bulu. Wo ye a tinna faŋ i ye ɲiŋ kuwolu mennu fo, walla driverolu ka ɲiŋ kanindiroolu mennu ke i la, wolu bee mu bataa kuwolu le ti meŋ ye a loŋ ko itelu ka wolu kosi saayiŋ teŋ, niŋ i be siloolu kaŋ ka taa dulaalu to. I ko Dawda Jaasi, meŋ ye a loŋ ko ate mu van driver le ti. A ko, ɲiŋ paasi talaa walla ɲiŋ fuel talaa teŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko, wo maŋ a tinna de, paasoolu ye talaa de. A ko a be koleyaa baa la le pour paasoolu talaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko kaatu niŋ i ye a juubee, passengerlu, a ko tooɲaa i be complain na le de. A ko bari passengerlu maŋ a loŋ itelu fanaŋ be meŋ kono saayiŋ teŋ. A ko kaatu niŋ i ye a juubee, saayiŋ saayiŋ na, itelu bota le ka i la lansinoo renew walla ka i la lansinoo ka a kutakutandi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko anduŋ polisoolu fanaŋ ka tu itelu jindi la walla ka i forcer ka i la number plateolu faliŋ. A ko ɲinnu bee mu kodoo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka wo le joo. A ko anduŋ driver jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be motoo borondi kaŋ jaŋ, a maŋ ke i faŋo la motoolu ti. Moolu le ye a dii i la walla mototiyolu le ye a dii i la pour i ye a borondi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ka bataa kuwo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i naata jooroo la aniŋ kuu koteŋolu. A ko anduŋ tax meŋ mu naamoolu ti. A ko i ye fueloo talaa ɲaa wo ɲaa, bari naamoolu i maŋ wolu talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto driverolu fanaŋ niŋ i la koleyaa kuwolu le mu. Ɲiŋ ye a fo kibaari taalaa ye. Lamin Dahaba, ate fanaŋ mu taxi driver le ti. A fanaŋ complainta, a ko de, fare la walla paasoolu la talaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko mansakundaa si wo ke noo niŋ a tara coronavirus walla ɲiŋ corona pandemic, ɲiŋ kuuraŋ kesoo meŋ be bankoo kaŋ. A ko mansakundaa si a ke noo, bari fo i si loo foloo, fo ɲiŋ kuuraŋ kesoo be baŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko waatoo loŋ mansakundaa niŋ ɲanta naa la, aniŋ paasoolu, aniŋ daa be loo la, ka kuma fo paasoolu la karoo la, moolu ɲanta meŋ joo la, walla paasoolu ɲanta ke la muŋ ne ti, a ko ate ko de, a ko wo le ɲanta ke la, kaatu niŋ i ye a juubee saayiŋ teŋ, a ko a be koleyaa baa la le pour mansakundaa ye paasi looriŋo, a ye wo londi bankoo kaŋ jaŋ, driverolu ɲanta moolu kaniŋ na meŋ na. A ye a fo kibaari taalaa ye. Comme ta passengersolu niŋ driverolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo la le. Faŋ kabiriŋ driverolu, kabiriŋ paasoo daa maŋ talaa, i ye a fo le nuŋ i ko itelu bi taa sit down strike la le, i ko i ye task force doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo londi. I ye a moyi le nuŋ ŋa i soto nuŋ platform to jaŋ ne, i ko i bi taa sit down strike la niŋ essence walantuma gasoil daa maŋ talaa. Finally, a talaata the same attitude walantuma keeɲaa ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tententa ka ke. Wo le keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake baake moolu bulu, because niŋ i ye a juubee driverolu, tooɲaa, itelu le complainta jaŋ ko fueloo ɲanta talaa la le, anduŋ fueloo fanaŋ talaata. A be ke la jawuyaa baa le ti pour ite moo bulandi motoo kono, i ye bo naŋ Westfield, i ye a jindi seeti Latrikunda. Ite moto kiliŋo ye naa koteke, i ye a fo Tabokoto, moto kiliŋo ye naa koteke, i ye a fo Brikama. Wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa baa la le. Kuwo doolu bi jee, hani a tara mansakundaa maŋ simfalta, bari i la bankoo diyaa kanoo ɲanta wo juubee la le, ko ɲiŋ mu m be meŋ ke kaŋ teŋ a maŋ ɲaŋ na ka a ke. After all, m be a ke kaŋ meŋ na, nte niŋ wolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ, nte niŋ wolu le bota kaabila kiliŋolu kono. Niŋ mansakundaa ye simfaa doolu taa miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ, tooɲaa, ali engage, ali niŋ i ye diyaamu. Niŋ mansakundaa ye fareolu talaa walla fuelolu talaa teŋ, driverolu fanaŋ maŋ any right soto ka paasi fula saba kaniŋ. I ye paasoolu, i ka moolu kaniŋ meŋ na, i ye wolu taa doroŋ ka bo Brikama ka taa Westfield, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jarita ka ke soko ɲiŋ sunkaroo, moolu ka tara bataariŋ, ka tara looriŋ siloolu kaŋ, tiloo be kandiriŋ, i ye naa problème doolu la, wolu ka moto kuu koleyaa aniŋ kuwolu, muŋ tuma la wolu be futa la suwolu kono ka daalu jonki walla ka kuu doolu bula miraŋ kiliŋ, niŋ i naata dimbaayaa la samboo la. Wolu bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Faŋ doolu ye a fo i ko driverolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko ntelu taa maŋ ke moto ti. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i la moto tiyolu ye a fahaamu i fee le, ko i ka meŋ dii versement ɲiŋ saayiŋ i ɲanta ka a talaa, talanteemoo i ka ali wo dii la. Bari yet still, i ka tenteŋ ka a ke. Doolu bi jee i ko i ka a ke le pour itelu faŋo la own good, walla i faŋo la nafaa kaŋ i ka a ke wo la. Wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ, bari PRO ye a fo ɲaameŋ doroŋ, polisoolu dammaa nte a ke noo la, niŋ i bulata motoo kono, moo ye charge, driver ye charge price la miŋ ye a loŋ ko i maŋ dali ka a joo. Let's say for instance, a ko i ko Westfield, Brikama, a ko i dalasi 100, anduŋ ite maŋ dali ka wo joo, i dalita ka dalasi 18 le joo. Niŋ ite bulata motoo la, driver ɲiŋ report polisoolu ye, niŋ wo siifaalu siyaata, driverolu be a loŋ na i be ke la ɲaameŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ko Barrow must not drag foot on constitution. Omar Bah Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko meŋ ye a loŋ ko a be moolu kono mennu ye Opposition Citizen Alliance loo. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke ɲanti kafoolu la aniŋ politicienolu, pour i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye President Adama Barrow si a datendi walantuma i ye pressure laa a kaŋ, pour a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a tariyandi draft constitution kutamaa ɲiŋ walantuma constitution kutamaa ɲiŋ, i si a samba ate ɲiŋ député buŋo to i ye a yitandi. I ko Dr. Ismaila Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate mu political science lecturer ti University of the Gambia, anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a yitandi ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka draft constitution ɲiŋ walantuma constitution kutamaa ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a buloo maŋ ɲaŋ ka maa a la, warantumaa ka feŋ faliŋ a kono a yitandi. I ko Doctor Ceesay a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a mu moo labaŋolu kono, miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita ka ɲiŋ kumakaŋ siifaa fo. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be sobiriŋ President Adama Barrow la ka a fo faŋ ko ɲiŋ coronavirus mantooroo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be wo le taa la ka wo ke mantaa beŋo ti ka tara dendiroo ke, ate ɲiŋ constitution kutamaa ɲiŋ na puru ka a samba député buŋo to fo n si referendumoo ke i ye a yitandi. Ite ndende ka a fo waatoo meŋ na i ko moo jamaalu bi jee i ye miiroo soto. President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaan baake ɲiŋ bankoo la marali kitaabu kutamaa ɲiŋ na. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ bankoo la marali kitaabu kutoo kono, a yitandi jee faŋ ko ate ɲiŋ constitution o ɲiŋ be kontiroo kumaasi la, ate ɲiŋ president meŋ be siiriŋ a la waati foloo la a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ niŋ i naata two term la, wo lemu president meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka sanji 10 ke maraloo kono. Niŋ i naata President Barrow la karoo la, a kamta ate la sanji 5 foloo faŋ a ye wo ke le i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ current situation, warantumaa ɲiŋ keeɲaa miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono saayiŋ teŋ. I ko ate ɲiŋ constitution kutamaa kono a be jee le ko president maŋ ɲaŋ ka maraloo ke ka tambi sanji 10 na i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sanji 10 dammaa, fo maraloo ɲanta daŋ na wo le la bankoo kaŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i ye jiibeeroo ke i ye a tara ko ate ɲiŋ clause ɲiŋ warantumaa ɲiŋ bankoo la marali kitaabu kutamaa ɲiŋ, a la ɲiŋ fannaa ɲiŋ to i ye a tara ko ɲiŋ bundaa ɲiŋ, niŋ i naata naŋ ka maraloo ke puru ka a je ko a kana tambi sanji 10 na. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a naata coocoo jamaa wulindi bankoo doolu kaŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko president doolu bi jee ka lafi ka maraloo ke ka tambi sanji 10 na i ye a yitandi. Bari i ko clause ɲiŋ warantu wo bundaa ɲiŋ, wolu ka a bula yeleriŋ ne, i buka waatoo fo president ɲiŋ ɲanta bo la jee waatoo meŋ na i ye a yitandi. Ite ndende ka a fo waatoo meŋ na i ko research jamaalu keta, kisikisoo jamaalu keta miŋ ye a loŋ ko hakili tuwo niŋ lamoyiroo kono. I ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye consultation o ke warantu i niŋ i kaccaata mennu ye londi lukariŋo soto bankoo la marali kitaabu dadaa la fannaa la, aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ wo fannaa la, i bee kambenta. A ko ka a je faŋ ko ate ɲiŋ temboo ɲiŋ to jee a be kummayaa la baake. Komi ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a je ka a seneyandi ko president miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ a la waati foloo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be konti kaŋ ne, a maŋ ɲaŋ tambi la sanji 10 fanaŋ na. I ko Justice Cherno Sulayman Jallow, a ye a fo nuŋ Standard Newspaper kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bankoo la marali kitaabu kutamaa ɲiŋ a fintita nuŋ foloo ke i ye a yitandi. Ite ndende ka a fo waatoo meŋ na i ko Standard Newspaper ko Doctor Ismaila Ceesay, i ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na a yitandi ko ate ɲiŋ draft ɲiŋ warantumaa ɲiŋ constitution kutamaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka wuli. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ i ye a kii jamaa kaŋ waatoo meŋ na, wo waati kiliŋo le i ye a kii president fanaŋ kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ what is in the constitution? Muŋ ne be ate ɲiŋ constitution o ɲiŋ kono? Ntelu la suuloo mu meŋ ti, wo lemu ka a je faŋ ko ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i kana tactico ke, warantumaa i kana feeroo ke ka ɲiŋ constitution o ɲiŋ ka a tardendi. Puru ka a je faŋ ko kumoo doolu bi jee, walla feŋo doolu bi jee ka a fo i be wo faliŋ na a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, m be a fo la le ko n na jikoo mu meŋ ti, warantumaa ntelu be meŋ je kaŋ. Wo lemu faŋ m be mansakundaa kumandi la sako President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa. A tariyaata ɲaamiŋ, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si siŋfaaɲaa taa a kuwo ɲiŋ to, ka ate ɲiŋ bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ ka a samba député buŋo to. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ janniŋ i be a fo la, i niŋ moo kumakaŋ kendoo le finti moolu kaŋ. M be meŋ ye a loŋ ko m be a landi la taabuloo kaŋ janniŋ 2021 saŋo i ye a yitandi. Ite ndende ka a fo waatoo meŋ na a ko a ye a loŋ ne ko CRC, meŋ mu Constitution Review Commission la act ɲiŋ ti. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a fo jee exactly, warantu a maŋ a yitandi jee waati jumaa lemu president o ɲanta ka ɲiŋ draft constitution o ɲiŋ, warantu constitution kutamaa ɲiŋ a ɲanta ka a samba député buŋo to waatoo meŋ na a yitandi. A ko bari ntelu tara noo la siiriŋ ŋa m batu, ka president o batu ka a fo faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko feŋ doolu le bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ a favour, wo ye a kamma faŋ, wo ye a saabu ŋa a fo a be n tardendi la, a ko n te wo ke noo la de a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ nte la miiroo mu meŋ ti, wo le ɲanti kafoolu ti meŋ mu civil society ti, opposition olu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ bankoo diŋolu, miŋ ye a loŋ ko ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kafu ɲoo kaŋ saayiŋ teŋ, ka a je ko ŋa President Adama Barrow ŋa a detendi, puru a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta a ma, niŋ wo nte, jankoo be wo le ke kaŋ n na bankoo la a yitandi. A ko kata kuu jamaalu niŋ naafulu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le dunta bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ kunto a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ ɲaŋ ka sii ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ doroŋ ka a fo ko feŋ doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo doo favour, warantu a maŋ moo doo lafita meŋ na wo maŋ tara jee, wo ye a saabu faŋ ŋa a fo ko m be ɲaa kaasi la a la de. A ko wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la tilimbaliyaa le ti ko Doctor Ismaila Ceesay ye a yitandi. Doctor Ismaila Ceesay a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ lafa ka ate, ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ dandarilaa bambandiŋo warantu kumakaŋ kendoolu ɲanta ka wolu lafa wolu futandi la President Adama Barrow la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, m be a fo la le ko, ŋa a loŋ ne ko tooɲaa coronavirus mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo laa bankoo la fankoo kaŋ ne a yitandi. A ko bari m maŋ tara ka ɲaa loo political implication warantu politikoo la fannaa la, a be muŋ mantooroo siifaa le laa kaŋ jee a yitandi. A ko mantooroo a be meŋ laa kaŋ politikoo la fannaa la, a be kono ate ɲiŋ reform, warantu wo niŋ ate ɲiŋ reform ɲiŋ warantu falindiroolu meŋ ɲanta ke la, wo mantooroo kiliŋo la a ye wolu le laa wo fannaa kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Gambinoolu ɲanta ka a loŋ ne waati jumaa le i ɲanta ka taa ate ɲiŋ referendumoo la a yitandi. Doctor Ceesay a tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko a ye a yitandi ko ate ɲiŋ referendumoo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake anduŋ karte fayo te ke noo la 2021 saŋo niŋ a tara nuŋ ko referendumoo maŋ ke a yitandi. A ko if there is no referendum, a ko niŋ a tara nuŋ ko faŋ a referendumoo maŋ ke, bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ a te ke noo la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la luwaa ti bankoo kaŋ i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu commentator ti warantu a fanaŋ ka kuma, i ka meŋ kumandi Yusupha Tailor la, i ko Yusupha Tailor la, i ko a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi anduŋ a be kafoo meŋ kono, wo lemu Team Gomsa Boppa, i ko a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi, anduŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ka advocate warantu a ka diyaamu constitutional review la, constitutional reform la, puru falindiroo kalamandiroo sika bankoo la maral kitaaboo la fannaa la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko suuloo lem, ko bankoo la maral kitaabu kutamaa miŋ ye a loŋ ko i be wo le dadaa kaŋ, wo le tuma i ye wo le dadaa puru ka a je faŋ ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka a samba député buŋo daa ko president niŋ a la moolu be a mara kaŋ ɲaameŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tariyaa be soto kaŋ jee baake a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ŋa a miira ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu SOE ɲolu ti, wo le miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ civil society organisation olu ti. A ko a be jikiriŋ meŋ mu ɲanti kafoolu ti ko i be moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be jikiriŋ ne ko ate ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ a tariyaata ɲaameŋ, a ɲanta ka futa député la wo le ɲaama ka a je ko ŋa tenteŋ ka taa kaŋ na referendumoo ke, janniŋ saŋo ɲiŋ be baŋ na a yitandi. A ko these are all important activities. Ɲinnu mu kuulu le ti miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baake anduŋ i mu feŋ ne ti suuloo be jee puru ka a je ko i ye baŋ a tariyaata ɲaameŋ i ka ate ye a yitandi. I ka a tenteŋ ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ karaŋ labaŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta ka tambi niŋ International Foundation for Electoral System la. A ko wo le keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tara nuŋ ne ko, a ko banku jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono. Wala i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la karte fayoolu ɲiŋ i ye i sawundi le, wala ntuma i ye ɲorindi ɲaato le, i bayiri fayi ko coronavirus wo le be keriŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu suulata meŋ na wo leŋ ka a je faŋ ko ɲanta ka meŋ ke, wo leŋ ka a je ko na referendumoo, a ye ke janniŋ saŋo ɲiŋ be baŋ na i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko miŋ ye a loŋ ko a mu political science lecturer ti University of the Gambia, Dr. Ismaila Ceesay, anduŋ a be moolu kono miŋ ye a loŋ ko i ko wolu le Citizen Alliance loo, i ko a be kumandiroo ke kaŋ ne, ka a fo President Adama Barrow kana siŋo loo bankoo la maral kitaabu kutoo ɲiŋ kaŋ. A fintita Standard newspaper bala. Hani saayiŋ kibaaroolu to, Foroyaa newspaper ye a safee ko, députélu miŋ ye a loŋ ko na bankoo la député buŋolu le londi, puru ka juubeeroo ke ɲiŋ state of emergency la, biriŋ bankoo president ye a declare aniŋ saayiŋ teema, puru ka loo ka a juubee, ɲiŋ COVID-19 biriŋ a fintita bankoo kaŋ wala duniyaa kono aniŋ saayiŋ teema. I ko wolu le taata kunuŋ Sanyang, Gunjur aniŋ Kartong baadaa la aniŋ Ghana Town, miŋ ye a loŋ ko, puru ka taa jee juubee, fo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ state of emergency biriŋ i ye a kankulaa aniŋ saayiŋ teema, moolu fo i be a nooma kaŋ ne, wala fo i be saratoolu taamandi kaŋ ne, fo i maŋ tara taamandi kaŋ, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko i taata ɲiŋ baadaa la dulaalu bee to le ŋa mennu fo ali ye teŋ, aniŋ factory doo i ka a fo meŋ fish meal factory, miŋ ye a loŋ ko a be wo maafaŋo la. Ka a juubee, fo ɲiŋ factory moolu ye meŋ fo wala state of emergency saratoolu mennu be laariŋ a kunna, fo i be wolu taamandi kaŋ ne baŋ, aniŋ WHO ye a landi ɲaameŋ, meŋ mu World Health Organization ti, i ye a safee kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko biriŋ i be Gunjur, i futata Gunjur, i ko ɲiŋ committee i naata fisheries officer doo tara jee meŋ i ka a fo Ibrahima Jabang, meŋ ye a loŋ ko a ye i samba baadaa la puru ka yaayi dulaalu to, aniŋ ɲiŋ factory meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Golden Lead Factory meŋ be wo tundoo la, puru ka a jee fayi ye, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be taama kaŋ ɲiŋ factory to aniŋ baadaa la jee, puru députélu si a jee fayi ye. Biriŋ i futata jee, i naata ɲininkaari jamaa ke ɲiŋ Mister Jabang na, meŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la Fisheries Department ne. Députélu naata i ɲininkaa kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko i suulata ka wo le loŋ. Ka a juubee fo moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ baadaa la aniŋ ɲiŋ factory to, fo i be saratoolu taamandi kaŋ ne baŋ ko ɲiŋ terema luwaa ye a landi ɲaameŋ, aniŋ WHO ye kuwolu landi ɲaameŋ, niŋ a tara i naata social distance la, wala jamaa ɲanta jamfa la ɲoo la ɲaameŋ, biriŋ ɲiŋ kuuraŋ kesoo boyita duniyaa kono, sako Gambia jaŋ. I ko i naata a je, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa ɲiŋ baadaa la taariŋ taariŋ, Sanyang, Gunjur aniŋ dulaa koteŋo to. I ko less than 1% meŋ taata, meŋ ye a loŋ ko a maŋ hani 1% sii, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa jaŋ, i je ɲiŋ baadaa la. I ko moo te jee meŋ ye a loŋ ko face mask ka tara i la. A ko hani moolu faŋ meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la Fisheries Department wala officers wolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, hani wolu faŋolu buka ɲiŋ face mask, i buka a duŋ i ɲaa la, a fintita kibaaroolu to. I ko biriŋ a be diyaamu la députélu ye, Mister Jabang, a ko biriŋ president ye a kankulaa aniŋ saayiŋ teema puru ɲiŋ terema luwaa ye sabati bankoo kaŋ jaŋ. A ko itelu de, meŋ ye a loŋ ko itelu le be jee, Gunjur baadaa la, i naata saratoo doolu landi, puru kuluŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bo la Gunjur ka taa ɲeemutoo la, i si saratoolu taamandi wala i si waatoolu landi meŋ mu timeline ti, puru crowding wala moolu la siyaa wo dulaa to, a si talaa wo dulaa to, a fintita kibaaroolu to. I ko bari biriŋ i taata Golden Lead Fish Meal Factory meŋ be wo maafaŋo la, député meŋ ye a loŋ ko ate le be Banjul North, i ka a fo a ye Ousmane Sillah. A naata ɲininkaaroo ke ɲiŋ dookuulaalu la wala ɲiŋ factory tiyolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ factory to jee, ka i ɲininkaa i la operation wala i la taamandiriɲaa be ɲaadii le, aniŋ i naata mennu je wo le ye a tinna faŋ moolu maŋ tara talaariŋ ɲiŋ dulaa to, a ko minister ye a fo itelu ye ɲaameŋ député buŋo la, ko i be ɲiŋ moolu talaa la. Ko bari députélu biriŋ i taata ɲiŋ factory to, i maŋ naa tara ko moolu be talaariŋ, moolu be siyaariŋ jee le, ko i be dali kaŋ, i dalita ka operation ke ɲaameŋ wala ka dookuwo ke ɲaameŋ, wo naata députélu jaahali baake, kaatu minister maŋ wo fo itelu ye député buŋo la, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko i naata i ɲininkaa muŋ ne mu itelu la daliiloo ti, muŋ ne ye a tinna i maŋ feŋ moolu talaa, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be factory ɲiŋ to dookuwo la. I naata soŋ ko tooɲaa, i maŋ moolu talaa de. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata minister la kumakaŋ waali le, a ye meŋ fo itelu ye député buŋo la, ko i be moolu talaa la 50% wo factory to, meŋ be Gunjur aniŋ dandaŋo la, a fintita kibaaroo to. Ɲiŋ chairman o meŋ ye a loŋ ko ate le be ɲiŋ committee to, a naata juubeeri jamaa ke jee social distance, moolu la sabaa ɲoo la. A ko wo fanaŋ maŋ tara sabati kaŋ, face mask, moolu ɲanta ka meŋ ke i ɲaa la, puru ka i faŋ protect wala ka i faŋ tanka ɲiŋ guideline olu la wala ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la, puru ka ɲiŋ kuuraŋo bali ka janjaŋ, a ko a maŋ tara wolu fanaŋ je kaŋ wo dulaa to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ keta keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye naata itelu jaahali baake, depiteelu. Kaatu ɲiŋ factory to miŋ ye a loŋ ko i taata wo to, i ka a fo meŋ ko fish meal factory, i ko i maŋ tara wolu je kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu guideline o ti. Waati na faŋ ɲiŋ COVID-19, a si ke noo kuu ti miŋ ye a loŋ ko moolu si vulnerable walla a si mantooroo jamaa laa moolu kaŋ wo dulaa to, niŋ a tara a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be janjaŋ na wo dulaa to, depiteelu naata wo seneyandi. Depiteelu kontineta ka a yitandi ko i ko ɲiŋ de, i naata dandaraa kolandi ɲiŋ factory moolu la, i ko de, ɲiŋ guideline olu walla ɲiŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ terema luwaa ɲaatiliŋo la, niŋ a tara ɲiŋ factory maŋ wo nooma, a si ke noo i be factory ɲiŋ close la walla i be a soroŋ na le, depiteelu naata i dandaraa. I kontineta ka ɲininkaaroo ke walla ka kuwo doolu seneyandi ɲiŋ moolu ma. Ko de, ɲiŋ terema luwaa meŋ mu state of public emergency ti, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a taamandi la le, walla moolu ɲanta a nooma la, ko a be la sartoolu ye a landi ɲaameŋ. Kaatu kuu le miŋ ye a loŋ ko a be ntelu faŋolu le maakoyi la, depiteelu ye a seneyandi wo dulaa to. Moo doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ kibaari taa la, biriŋ a be a la miiroolu yitandi la, i ka a fo a ye Doctor Amadou Patrick Janneh, a fanaŋ miŋ ye a loŋ ko Gunjur diŋo lemu. A diyaamuta kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a ɲaa ka wo le je dulaa to. A ko de, moolu la crowd walla moolu la siyaa wo dulaa to, a ka munta wo maŋ talaa wo dulaa to de. A naata a ke sabatindi de, a ko factory meŋ bi jee, a ko de, wolu maŋ tara sartoo taamandi kaŋ, anduŋ ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na laa la itelu la. Kaatu itelu la interest walla itelu be meŋ nooma waatoo bee la, wo le mu itelu la interest ti, i be kotoo soto la ɲaameŋ. Bari hani a tara fo a be hadamadiŋo toora la, wo maŋ ke itelu la haaju ti, itelu ye kotoo soto doroŋ. Patrick Janneh naata wo seneyandi de, a ko ɲinnu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko moo kana laa i la. Kaatu a be kummaa la baake saayiŋ. Kaatu depiteelu faŋo taata jee, i ye a je faŋ na. A ko, i faŋolu ye, a ko woto saayiŋ de, a sobita ko walla a jikita ko kuu be bo la ɲiŋ kuwo to le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ factory be wo le taamandi kaŋ Gunjur saatoo kono jee, a findita Foroyaa newspaper bala. A kamta depiteelu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo ke kaŋ, a kamta saka ɲiŋ state of emergency la taamandiri buloolu la, i ko minister ye kumakaŋo meŋ fo i ye, aniŋ i naata meŋ tara wo dinkiraa ɲiŋ to, i fatata. I fatata ko minister ye a fo i ɲaameŋ, minister meŋ marata fisheries la, precisely, Gomez, wolu, i taata le, a taata depite buŋo la ka a fo i ko i be moolu talaa la ɲiŋ factory to le 50%. Biriŋ i taata jee, i maŋ wo tara jee. Ye a tinna, i ye a je ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la jee, ko i dalita ka dookuwo ke ɲaameŋ, i be dookuwo la wo le ɲaama, anduŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be factory to, wolu faŋo sonta wo la le, ko tooɲaa i maŋ moolu talaa. Kamta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko they are putting our health at risk, na jaati kendeyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a selendi, a be masilaŋo laa kaŋ. Bayiri i ye a loŋ ne ko niŋ moolu siyaata daameŋ, coronavirus i ye a fo ko a maŋ lafi wo siifaa la, meŋ be dendiŋ social distancing na. Minister, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i mu kuntonkoolu le ti mansakundaa kono, itelu la, a ɲanta ka kumaasi itelu le la ka jii. So could you imagine if he can go to the assembly, a ye deputy mislead, walantu whatsoever, a ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko aniŋ what is on the ground is totally different? It's misleading. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, kunuŋ biriŋ Dudu Jah kumandi ɲiŋ kumakaŋo la fo, a ko niŋ i ye a jaate maŋ laa mansakundaa la, i maŋ tara siifaalu taamandi kaŋ ko i ɲanta ka a taamandi ɲaameŋ. So niŋ a tara depiteelu faŋo taata ɲiŋ dulaa to, i ye wo siifaalu je jee, moo si a fo Mister Jah feel vindicated, because niŋ i ye a juubee, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a bula la to the latter. Tooɲaa, guide moolu, Gambianoolu la kuwolu be ɲoo kono ɲaameŋ, puru i ye i fatandi a be koleyaa la. Bari factory aniŋ dulaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko moolu ka siyaa jee, niŋ i ko marché le yele talaŋ kiliŋ, niŋ i ko bitikoo le yele marché kono, talaŋ 2, i ye soroŋ, i te yele la fo talaŋ 2. Muŋ na i be factory allow la, a be operate la 24 hours, anduŋ moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be siyaariŋ, i bee be ɲoo kaŋ jee. Wo le keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo si sootaari baa soto. A kamta one will be wondering what vested interest, a kamta muŋ nafaa mu ka bankoo ye meŋ soto ɲiŋ Chinese company to miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gunjur. Even though citizens, banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i maŋ lafi la jee ko i la keeɲaa ɲiŋ a maŋ beteyaa. Yet still, a kamta Ministry of Fisheries aniŋ mansakundaa, i tententa ka i ɲaa kaasi the plight of banku diŋolu la niikuyaa walantumaa i la bataa kuwolu, i maŋ a suula baake. Government stand better position puru ka wo answer, precisely government spokesperson, i ye muŋ interest le soto, muŋ ne ye a tinna factory be bo la wandi bankoo kaŋ, a bi naa jaŋ, ate ntelu la sartoolu niŋ n na luwaalu ŋa a landi ɲaameŋ na bankoo kaŋ, i te wo nooma la, anduŋ banku diŋ doolu miŋ ye a loŋ ko wolu be Gambia jaŋ, wolu be sartoolu ɲiŋ nooma kaŋ. M be kisikisiroo ke la ka mansakundaa engage ka a juubee. Bari meŋ kummaayaata fo a kummaayaata, rule for one should be rule for all. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ko Banjul Breweries close or table at the assembly. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko Commissioner General meŋ be Gambia Revenue Authority, i ko wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko mansakundaa kaŋ maŋ tara i bulu puru ka a je ko Banjul Breweries ye loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, ka a fo i ko i ye wo baayi, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo kaŋo maŋ tara i bulu de. I ko Commissioner General meŋ mu Yankuba Dabo ti, a ye a fo dipiteolu ye. I ko Yankuba Dabo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ mansakundaa la ɲaatonkaŋ koteŋolu, i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ dipiteelu benta miŋ ye a loŋ ko wo le National Assembly Select Committee ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo jiibeeroo ke kaŋ ɲiŋ Banjul Breweries la kuwo la saayinteŋ, waranto meŋ be jiibeeroo ke kaŋ ɲiŋ isinoolu la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Sakontumaa Banjul Breweries miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a mu dulaa le ti daa miŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke le kaatu a mee la baake. I be i la fudoolu ɲika la anduŋ i be bo la bankoo ɲiŋ kaŋ, waranto i la operation ɲiŋ, waranto dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke. Dulaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soroŋ na le i ye a yitandi. Ite denta ka a fo waatoo meŋ na i ko mansakundaa i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka wolu la loodulaa ɲiŋ a be bambandi, a ɲanta bambandi la ɲaameŋ. Anduŋ i la jikoo fanaŋ ɲanta ke ka meŋ ti, wo le naata nuŋ ko Banjul Breweries, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo bitaa le. I si le ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si tara jikiriŋ ko moo doo si naa noo le, miŋ ye a loŋ ko compagnie doo si naa noo le miŋ ye a loŋ ko wo be ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ taa la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ discussion ɲiŋ waranto kacaa ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a mu meŋ ti, wo le ka a je ko naata nuŋ ko i be ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wo le Banjul Breweries la ɲaatonkoolu, puru ka i wakilindi i ye tu bankoo ɲiŋ kaŋ, naata nuŋ ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo boyita le, wala itelu la jikoo be ke la meŋ ti, wo le ka a je ko ka moo doo batu miŋ ye a loŋ ko wo be suula la ɲiŋ compagnie ɲiŋ na ka naa ka a manankuŋo ke jee i ye a yitandi. I ko Banjul Breweries a mu compagnie le ti miŋ ye a loŋ ko i ko niŋ i naata naamu joo la fannaa la i buka tonku tonku wo la. Anduŋ i mu baŋ compagnie le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a taa ɲiŋ taxes, naamu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a dundi bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko bari a maŋ daŋ wo fanaŋ dammaa la, dookuwo la fannaa la, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka dookuu bundaa yele fondinkewo la, waranto moolu ye bankoo kaŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko Yankuba Dabo ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko m be a fo la ali ye ko, kam suwoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i si a samba noo baa kono le. Bari ka a forosee puru a ye miŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara i kaŋ, i ko Yankuba Dabo ye a yitandi. I ko i be ɲiŋ fo kaŋ waatoo meŋ na faŋ ate ɲiŋ Banjul Breweries la ɲaatonkoolu ɲaatiliŋo la, meŋ mu i la manager ti miŋ ye a loŋ ko i ko wolu fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i bee fintita ate ɲiŋ député buŋo ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le National Assembly Select Committee on Trade i ye a yitandi. Ite denta ka a fo waatoo meŋ na i ye a yitandi faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko Banjul Breweries ye kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dante, ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i lafita i la operation ɲiŋ waranto dookuwo i ka meŋ ke bankoo kaŋ, i lafita a soroŋ na le, ka a si ke noo faŋ kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu be kooma, moolu bee dante i ko GRA la boss ye a yitandi. Ite denta ka a fo waatoo meŋ na a ko mansakundaa do all kind of encouragement. Mansakundaa ye wakilindiroo siifaa bee ke la, puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dookuwo ɲiŋ a be ke la waranto Banjul Breweries be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i kana withdraw waranto i kana bo bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kamuta kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i daliiloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi, ko faŋ a si ke noo faŋ itelu, waranto ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be bo la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a ka a si ke noo daliila doo bi jee meŋ be tambi la wo la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayinteŋ, naata nuŋ ko m be ɲiŋ kacaa meŋ ke kaŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a boyita, meŋ mu negotiation ti, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a boyita. M be meŋ fo la wo le mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu interested buyers ti, mennu ye a loŋ ko wolu le fee i be nafaa soto la puru ka naa compagnie ɲiŋ saŋ, wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu si a saŋ ntelu niŋ wolu ye tenteŋ dookuwo la, i ko GRA la ɲaatonkoo ye a yitandi. Ite denta ka a fo waatoo meŋ na i ko Banjul Breweries i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke ka a fo i la operation waranto taamandiroo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke bankoo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a soroŋ na le, i ko kabiriŋ ka bo niŋ technical and economic reason na, dookuwo ɲiŋ na keeɲaa niŋ i la fankoo la fannaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko wo fannaa ɲiŋ na, wo ye a saabu faŋ itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ka i la dookuwo ɲiŋ, i ka meŋ ke bankoo kaŋ, i lafita a soroŋ na le i ye a yitandi. Ite denta ka a fo waatoo meŋ na i ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ increase of excise tax, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ lafaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke naamoo la. I ko seruŋ saŋo la mansakundaa ye i la naamoo ɲiŋ i ye a lafaa baake. Bari wo ɲaama faŋ i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko lafaaroo ɲiŋ, i naata naa revise le, waranto i naata a muruŋ kaŋ ne daa miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a lafaa nuŋ 100 wo 100 75, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a talaa ka a samba 100 wo 135, i ye a yitandi. Bari i ko Commissioner General meŋ ye a loŋ ko wo le be GRA, miŋ ye a loŋ ko wo le Yankuba Dabo ti, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko munafaŋ jamaalu bi jee niŋ i naata naamoo la fannaa la i ye wolu enjoy le, waranto i ye munafaŋ wo la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Ate ɲiŋ mansakundaa doo meŋ tambita, ate ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a jikita ko i la clause waranto kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko i be wolu le fo kaŋ, ko i be a soroŋ na le, a ka a si ke noo kuu doo, a maŋ ke dammaa naamu lafaa wo dammaa le ye a saabu i ko i be a soroŋ na i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ nte fee ŋa a miira stakeholders mennu ye a loŋ ko wolu le i la naafuloo dundi ɲiŋ compagnie ɲiŋ na kuwo to, m fee faŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i maŋ wolu dante itelu ye de. A ko bayiri faŋ negotiation be tara noo la keeriŋ ɲaadii le, itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i be sorondiŋ ne, i ko i be soroŋ na le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ jiki soto a kuwo ɲiŋ to, ko ɲiŋ compagnie ɲiŋ be tu la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko fo niŋ a naata nuŋ ko a kamuta kaawu kuwo naata ke a yitandi. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na a ko I am not hopeful. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ m maŋ jiki baake a la de. Ko Banjul Breweries be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na i la dookuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, waranto i be muru la naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ niŋ a naata nuŋ ko kuu meŋ be wo ɲaama, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka duwaa le ko ŋa moo doolu soto mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ bi naa niŋ mansakundaa ye i buloo duŋ ɲoo bulu, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo ke ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, komi Banjul Breweries be nuŋ a ke kaŋ jee ɲaameŋ a yitandi. Aniŋ wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tara jikiriŋ ko wolu fanaŋ be dookuu woo yele la fondinkewolu la, waranto moolu ye bankoo ɲiŋ kaŋ ne a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Secretary General ti ɲiŋ compagnie ɲiŋ meŋ mu Banjul Breweries, i ka meŋ kuma Fatoumata Sinyang Mangada, i ko a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko i la clause ɲiŋ, waranto i la daliiloo miŋ ye a tinna itelu be i la compagnie ɲiŋ faŋo soroŋ kaŋ, wala mennu ye a loŋ ko wolu le i la naafuloo dundi compagnie ɲiŋ na kuwo kunto, meŋ mu stakeholders ti, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabi i ye kodi jamaalu bi jee, naafulu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dundi ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ na kuwo ɲiŋ kono. Bari hani wo bee, ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ a kamuta profitoo waranto benefitoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i buka wo soto i ye a yitandi. A ko ka bo 2010 saŋo ka taa fo 2014, a ko ɲiŋ compagnie ɲiŋ meŋ mu Banjul Breweries ti, saŋ wo saŋ i ka tu bo koloolu la doroŋ, walantiŋ i buka, i ye meŋ dundi i buka wo soto, a yitandi. A tintanta ka a fo waatoo meŋ na ko ite hani wo bee, i tintanta ka i la opération ɲiŋ ke la, hani a tara nuŋ ko mennu ye i la naafuloo dundi ɲiŋ ɲanta ka feŋ dii i la le, i buka a dii i la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ compagnie ɲiŋ, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye i la naafuloo dundi jee, i ye dividends walantiŋ i ye i la murunkaŋo ɲiŋ i ye a dii i la 2017 niŋ 2018 saŋo dammaa la, a yitandi. A tintanta ka a fo waatoo meŋ na ko ɲiŋ compagnie ɲiŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i mu compagnie le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka stay, walantiŋ i maŋ lafi ka sabati bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i la opération ɲiŋ, walantiŋ falindiroo la, i la taamandiri buloolu to, i lafita ka wolu soroŋ ne, a yitandi. A ko bayiri nte mu Gambianoo le ti, I would like to see this company stay. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋo le mu n ti, aniŋ m be lafi la ɲiŋ compagnie ɲiŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tu bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko bari stakeholders mennu ye i la naafuloo dundi ɲiŋ compagnie ɲiŋ kunna, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a ka munta, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka tu bankoo ɲiŋ kaŋ de. Bayiri naafuloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i buka wo soto, a yitandi. A tintanta ka a fo waatoo meŋ na ko bayiri coronavirus mantooroo be wo le kono, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, walantiŋ fanku jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu kasaara le banku, duniyaa compagnie to, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ moo jamaa le bi jee mennu ka i la naafuloolu dundi compagnie la fannaa la. I la stratégie walantiŋ feeroolu i ka mennu landi pour ka i la naafuloolu dundi, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be wolu seŋ kaŋ jiibee kaŋ ne, naata nuŋ ko i be investment return ke la. Walaŋ ka a je faŋ ko i be naafuloo dundi la jee, anduŋ i si feŋ barakamaa fanaŋ soto, naata nuŋ ko kodoo be muru la i kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu Banjul Breweries ko la kumakaŋolu ɲiŋ, walantiŋ a kacaa keta i niŋ député teema aniŋ fanaŋ mansakundaa la moolu, ate ɲiŋ député buŋo to, Standard newspaper ye a safee. Ka kibaaroolu kontinendi, beekeeper women gardeners charged after fighting. I ko liiwaafilaa doo aniŋ musu jamaa miŋ ye a loŋ ko itelu ka gaadinoo le dookuu, i ko i ye tuumiroolu dee kaŋo la, i be samba la kiiti buŋo la, tumoo meŋ na i dammaŋolu keleta. Louis Jobe wo le ye a safee Foroyaa newspaper tooyaa la. I ko polisoolu saayiŋ teŋ i ye moolu muta miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroolu dee kaŋo la. A be wolu kono liiwaafilaa doo aniŋ musu jamaa, miŋ ye a loŋ ko wolu ka gaadinoo le dookuu. Biriŋ aramisa luŋo la ɲiŋ keloo keta i dammaŋolu teema, i ko saayiŋ de i ye samba kiiti buŋo la, walla i be samba la kiiti buŋo la. Polisoolu fele i ye tuumiroolu dee kaŋo la, a fintita kibaaroolu to. I ko ɲiŋ incident o, walla ɲiŋ problème o, a keta daameŋ, a keta luŋo meŋ na, wo le aramisa tambilaa April karoo tili 13, 2020, anduŋ a keta Banjulinding Horticultural Garden ne. Tumoo meŋ na kewo doo i ka a fo a ye Karamba Fati, ate mu liiwaafilaa le ti, aniŋ musoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i dunta problème o kono, a fintita kibaaroolu to. I ko polisoo la diyaamu la, Assistant Superintendent Lamin Jai, biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ kibaari taalaa ye, a ko de, Mister Fati meŋ mu Karamba Fati ti, a ko i ye a charge le, anduŋ i ye a charge meŋ na wo le mu assault, costly bodily harm. I ko de, i ye a charge meŋ na wo le mu ka liparoo le ke moo la, miŋ ye a loŋ ko a naata mantooroo laa a kaŋ, aniŋ musu fula koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ charge le, the same thing, common assault, ko itelu fanaŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye keloo le ke, anduŋ i naata moo lipa miŋ ye a loŋ ko a ye tooroo laa a kaŋ, a fintita kibaaroolu to. I ko groupe o miŋ ye a loŋ ko wo le niŋ Mister Fati fanaŋ dunta ɲoo la, i naata wolu fanaŋ charge le, i ye tuumiroolu dee kaŋo la, saayiŋ teŋ, i ko i be pareeriŋ pour ka i samba kiiti buŋo la, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ problème o kono, saayiŋ de i be kiitoo, i be wo le batu kaŋ, PRO Njai ye a fo. Njai kontineeta ka a yitandi ko, a ko bari ɲiŋ moolu, i naata i bee bula beeloo kaŋ ne, saayiŋ teŋ i be kiitoo le batu kaŋ. I ko Karamba Fati, ate le mu director ti Colony Bee Service Center. I ko a de, a ko i ye a arrest le talaata tambilaa, May karoo tili 5, 2020, i naata a samba Banjulinding Police Station to. Mister Fati, i naata a charge, a niŋ a la musoo, aniŋ Eliman Fati, itelu bee naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i charge le, i ye tuumiroolu dee kaŋo la, i be samba la kiitiyo la. I ko matter ɲiŋ, Foroyaa newspaper ko bari matter ɲiŋ walla kuwo ɲiŋ be kiiti buŋo la, waati na faŋ, i maŋ karafuloo bee taa safee noo. I ko bari, i be katakuwolu bee ke la i ye kiiti buŋo nooma, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita ɲiŋ kiitiyo kunna, i bi naa le be a safee la pour jamaa ye a kalamuta. Foroyaa ye a safee. Tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, i ko nake doo miŋ ye a loŋ ko wolu la diaspora, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka saŋ wo saŋ, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka sukuroo samba i la faatewolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo maafaŋo la. Naata nuŋ ko, ŋa Suleiman Bojang soto line to miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Mawali la, ŋa a dundi kibaaroo kaŋ. Hello, Suleiman, i be live King FM Radio 94.7. Yeah? Mojiyanko during news hour 94.7, Eni Lam Sanyang. Good. A ka munta ali keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲinaŋ fanaŋ ali ye sukuroo samba Jinaki saatee naanoolu bee to. Ali ye sukuru boto jelu le samba ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aniŋ muŋ ne la saŋ wo saŋ ali ka a ke? Yeah, baraka baake, n si a fo ko, kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ɲiŋ sukuroo dii, boto 14 ŋa wo le dii ɲinaŋ. And then wo kafoo ɲiŋ i ka a fo a ye ne ko JIDAS, Jinack Island Diaspora Development Action Support, JIDAS. Wo le tarata ɲiŋ ke ɲiŋ kooma on behalf of the President Isatou Creek Sonko and all the members of JIDAS, kafu moolu minnu ye a loŋ be diaspora and also Gambia jaŋ. So, wolu le ɲiŋ sukuroolu donate ka a dii Jinaki saateelu la, aduŋ niŋ i naata a jiibee, boto 14 ne mu, saateelu naani ne be Jinaki, bari bakindi kodoo fanaŋ be Jinaki bala le. So, i naata sukuroolu tara, Jinaki Niiji ye boto saba le soto, Jinaki Kaajaata ye boto saba le soto, Jinaki Jeenakoo boto saba, Jinaki Baara ye boto saba le soto, Bakindiki koto, Wo fanaŋ ye boto fula le soto, so a muumee bee taata kaaɲaŋ boto 14 ne fee. Kabiriŋ ali ye ɲiŋ buwa ke, sukuroolu samba Jinaki, saatee moolu ye muŋ ne fo ali ye, aniŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ ye a welcome ɲaadii le? A keta sewoo baa ti, a keta sewoo baa ti, baawo normally n ka a ke ɲaamiŋ, team moolu be jaŋ ne miŋ ye a loŋ wo le keta nte faŋo ti, niŋ nte ti, aniŋ ɲiŋ Mane Kitim, aniŋ Alhaji Mane Jatako, Alhaji Burama Jankoŋ fanaŋ bota Jinaki Bara. So ntolu le be marariŋ GITAS la kuwolu la Gambia jaŋ. So niŋ n taata ŋa ɲiŋ sukuroolu samba, n ka muŋ ne ke doroŋ, n ka taa straight saatee wo saatee ŋa taa ŋa futa alkaaloolu. Niŋ n futata alkaaloolu la, i moo dantaŋ kiliŋ na ŋa presentation o ɲiŋ ke, alkaaloolu ye diyaamu. So during that ka a je noo ko a sewoo warata le baake, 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 baake. Ɲiŋ sukuroo miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le dii ɲiŋ moolu la, a be i nafaa la ɲaadii le? Baake, baake, baawo n bee ye a loŋ ne sunkaroo kono sukuroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka use baake le. Ok, niŋ i naata dulaalu jiibee, ok, niŋ sukuroo taata i ko saatee bee taa, i ka muŋ ne ke, a ka talaa le, moo moo ye domandiŋ soto. So ŋa a jiibee ko, woto a be futa la family doolu la ɲaamiŋ, a be i jamfandi la baake, baake le sunkaroo kono. Woto sunkaroo kono, sukuroo ate nafaa warata le baake, baake. A baraka baake, Mawali. Thank you so much. Thank you so much. A baraka baake Suleiman Bojang, miŋ ye a loŋ ko a bota Jinaki le, ko i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye sukuroo dii moolu la, miŋ ye a loŋ ko i bota Jinaki. Mawali, i ka emphasize baake, baake, baake. Ŋa a miira mu ite le ti. Ka continue kibaaroo la doroŋ, i ko tumoo meŋ na President Adama Barrow ye a kankula koomantoo, a ye sinfaa meŋ taa, ɲiŋ coronavirus COVID-19, a ye domoroolu meŋ janjandi bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a bi taa fo dalasi kodoo miliyoŋ 700. I ko saayiŋ de, feŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a kankula koomantoo March karoo kono tili 26, 2020, talaaroo daamutata le, anduŋ saayiŋ teŋ truck jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye i fandi le, i be finti kaŋ Makasukuwaa ka taa dulaalu to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, a ɲanta taa la daamiŋ. I ko kabi kunuŋ na, meŋ bi taa fo maali boto 200,000, 30,000, maali boto miŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ. I ko, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta distribute la, a ɲanta talaa la moolu teema, miŋ ye a loŋ ko miŋ bi taa fo 74% Gambia diŋolu, walla miŋ ye a loŋ ko wolu le suulata a la saayiŋ teŋ. I ko wolu kono, maali boto 193,174, saayiŋ teŋ wolu futata dulaalu to le miŋ ye a loŋ ko a ɲanta futa la jee le bankoo bee. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko, i ko koteke fanaŋ, meŋ bi taa fo maali boto 230,000, wo mu sukuru boto 230,000. I ko wolu fanaŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ de a be programme ɲiŋ kono. Anduŋ wo kono, sukuru boto 197,279, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a distributa walla a talaata le bankoo kaŋ walla regionol kaŋ taariŋ tundoolu la, a fintita kibaaroo to. A ko similarly, wo ɲaa le mu fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a bi taa fo tulu bidoŋolu, 10 litre, boto 148,000, wolu fanaŋ be ke la, wolu fanaŋ botolu le miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu mu cooking oil le walla tabiri feŋolu le mu wolu ti, tabiri tuloolu, wolu fanaŋ be janjaŋ kaŋ ne. A ko wolu kono, maali boto 256,018, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu tuloolu le ti, wolu fanaŋ ye Makasukuwaa bula le saayiŋ teŋ, puru ka a janjandi bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta futa la Gambia diŋolu ma daamiŋ, wo fanaŋ bi taa kaŋ na, fintita kibaaroo to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko ɲiŋ briefing, walla biriŋ i be Gambianolu kalamutandi la ɲiŋ kuwo be laariŋ ɲaamiŋ. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota government spokesperson Ebrima G Sankareh, aniŋ executive director meŋ be National Disaster Management Agency, i ka a fo a ye Mister Sana Dahaba. Ɲiŋ kuwo seneyandi bankudiŋolu la, aniŋ talaaroo be ke kaŋ ɲaamiŋ, ka bo Makasukuwaa ka taa dulaalu to taariŋ provinces, aniŋ dulaa koteŋo to miŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la wolu to, a fintita kibaaroo to. I ko a be diyaamu la, Mister Sana Dahaba, ɲiŋ mansakundaa tentu a ye jayi baake le, aniŋ Gambia diŋolu, miŋ ye a loŋ ko i ye i la lafoo aniŋ kontaanoo yitandi baake, ɲiŋ food itemolu la walla ɲiŋ domori feŋolu, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye wo le janjaŋ bankoo kaŋ taariŋ, biriŋ ɲiŋ COVID-19 walla coronavirus pandemic, biriŋ a dunta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Dahaba konteta ka a yitandi ko a ko de a be moolu fanaŋ tentu la, a be i jayi la, meŋ mu security walla na tankoo bundaa moolu, miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ siŋo la, aniŋ kuloo aniŋ buuɲaa kaŋ, ka a yitandi puru moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ɲiŋ domoroo soto la, i la patriotism walla i la bankudiŋyaa kendoo, i ye a yitandi a maŋ daŋ puru ka ɲiŋ kuwolu talaa walla ka dookuwo ke ɲiŋ dulaa to. A ko bari security fanaŋ naata tankoo yitandi, ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le talaa kaŋ, maaloolu, sukuroolu aniŋ tuloolu, i ko ɲiŋ bankudiŋolu ye walla ɲiŋ security serviceolu ye bankudiŋyaa kendoo meŋ yitandi, Sana Dahaba ko a kontaanita, anduŋ a be i jayi la, a be i tentu la. A ko wo ɲaa le mu, regional governor walla mu governor miŋ ye a loŋ ko wolu le be tundoo la taariŋ, a ye wolu fanaŋ tentu, a ye i jayi baake baake, aniŋ local authority walla seefoolu niŋ alikaaloolu, aniŋ kumandaŋolu mennu be wo maafaŋo la, a ye wolu fanaŋ tentu, a ye i jayi. Anduŋ a naata president, His Excellency President Adama Barrow, a ye a tentu, a ye a jayi, a ye ɲiŋ sinfaa meŋ taa jaŋ, puru majority of Gambians walla Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko a baake. puru ka i bondi ɲiŋ koleyaa kono, ɲiŋ waatoo meŋ na a be koleyaariŋ baake, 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 bankoo kaŋ jaŋ. I ko meŋ ye a safee, walla meŋ ye kaŋ kibaaroo ɲiŋ janjandi, wo le mu mansakundaa la diyaamoo la, Ebrima G. Sankareh, i ko wo le ye a safee, walla wo le ye a janjandi, Gambia mansakundaa tooyaa la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la janniŋ m be finti la studio kono, a ko we have not broken any law. Mambury Njie pushes back charges vigilance over National Assembly broken by not seeking House approval of food aid program. A ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ luwaa tiɲaa de, i ko Mambury Njie ye a fo. Kabiriŋ dipiteelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲori koteke, ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲaa be looriŋ mansakundaa la taamandiri buloolu kaŋ, ali mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ali ye luwaa tiɲaa le, kabiriŋ ali taata ali ye naafuloo dundi ka a fo ali ka domoroolu saŋ ka a dii banku diŋolu la, a ye a tara nuŋ ko ali maŋ a naa fee naŋ dipitee buŋo to. Lamin Njie, Fatu Network, wo le ye a safee. A ko Mambury Njie, minista meŋ marata bankoo la fankoo la, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko dipiteelu la miiroo walantuma kumakaŋolu i ye meŋ fo a ye, a mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta wolu la. Kabiriŋ i ye a fo a ye nuŋ ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa le ka a je ko i ka domoroo saŋ miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 700. A ye a tara nuŋ ko i maŋ a samba dipitee buŋo to puru dipiteelu ye soŋ a la, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow la mansakundaa, ɲiŋ kari tambilaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye kodoo doo dundi meŋ bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 700 fee dalasi kodoo, daamiŋ ye a loŋ ko i be maani bootoolu niŋ sukuroolu, i be wolu le saŋ na ka a janjandi Gambian diŋolu teema, i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ naafuloo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a samba nuŋ dipitee buŋo to puru i ye a approve walantuma i ye soŋ a kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko National Assembly la Select Committee on Public Finance, National Assembly la Select Committee miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke jamaa la naafuloo la, i ko bii wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ soroŋ mitiŋo doo la, daamiŋ ye a loŋ ko i niŋ minista meŋ marata bankoo la fankoo la i be kacaa kaŋ ɲiŋ kuwolu la, i ye a yitandi. I ko i be a fo kaŋ a ye waatoo meŋ na, i ye a yitandi faŋ ko Mambury Njie, a ko itelu be meŋ ke kaŋ, i ko a ye a yitandi, a ko aniŋ a be meŋ, aniŋ ate taamandiri buloo ɲiŋ, wo lem faŋ international best practice, wala bantala bankoolu ka taamandiroo ke ɲaamiŋ, itelu fanaŋ be a ke kaŋ wo le ɲaama, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Accountant General miŋ ye a loŋ ko wo le, Accountant General, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be kuwolu miŋ ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ, a maŋ tara kuu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ saratoolu foota ɲoo ko, i ko Mambury Njie ye a fo luwaa dookuulaalu ye. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a naata naa kabiriŋ Mambury Njie a ye kumoo murundi dipitee doo kaŋ, kabiriŋ wo ye a fo a ye nuŋ ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa le ka a je ko kodoo meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 700, ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi bankoo la domori kuwo kunto, a ye a tara i maŋ a naa fee naŋ dipitee le puru i ye soŋ a la, a yitandi. Bari ko Mambury Njie a ko a ye ko no, hani ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wo ɲaama de. Ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ luwaa tiɲaa, honorable. M be buuɲaa niŋ horomoo kono m be a fo la i ye ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ luwaa tiɲaa, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko Mambury Njie a balanta le ko i ye luwaa tiɲaa kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko dipiteelu ye a fo ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 700 i ye wo dundi ate ɲiŋ domori saŋo kunto, a tara nuŋ ko i maŋ a fo banku diŋolu ye. A ka munta time and time again, dipiteelu niŋ Mambury Njie i ka tara ɲoo saba la kumakaŋolu to miŋ be dendiŋ ɲiŋ kuu siifaalu la. A ka munta miliyoŋ 700, kodoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ a fo i ye a bondi mintoo le, kodoo ɲiŋ ka taa mintoo le, anduŋ faŋ niŋ a tara nuŋ ko dipiteelu maŋ kodoo ɲiŋ approve walantuma i maŋ soŋ a la, banku diŋolu be mansakundaa konti bo noo la a la ɲaadii? A be koleyaa la le niŋ a tara a keta wo le ɲaama. Bari dipiteelu ye loodulaa baa soto, kaatu itelu le mu banku diŋolu ɲaalu niŋ buloolu niŋ siŋolu ti dipitee buŋo la. Niŋ a tara kuwo doolu be taama kaŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ lafi a la, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo kuwo doolu stop, janniŋ kuwo be futa la ɲiŋ stage to? Wo bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko dipiteelu ɲanta i la loodulaa fandi la le, ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. Bari meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, kodoo ɲiŋ, a siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a tara a fintita meŋ kaŋ, the intended purpose, a ye a ke wo ɲaama, banku diŋolu si nafaa baa soto jee a kuwo kono, niŋ a tara a be wo le ɲaama. Kak Sanneh a be dipitee buŋo to, saama m be a soto la kibaaroo kono ka a ɲininkaa kuu koteŋolu le meŋ be dendiŋ ɲiŋ fannaa la. Janniŋ m be finti la studio kono doroŋ, n si ɲiŋ kankulaaroo sindi jamaalu ma. I ko Yaya Ceesay, wo le be a kankulaa kaŋ ko de, a la alikaali kayitoolu wolu le jolonta a ma. A ko alikaali kayitoo ɲiŋ, meŋ ye a issue walla meŋ ye a dii a la, wo le Makumbaya alikaaloo, wo le alikaali kayitoo ɲiŋ dii, anduŋ a filita a ma kunuŋ talaŋ 3 ka taa talaŋ 4 maafaŋo la, biriŋ a ka bo Lameŋ ka taa Faara to. Meŋ too be alikaali kayitoo ɲiŋ bala, Yaya ko wo le mu Mamadou Korika Jallow, a ko wo le too be alikaali kayitoo ɲiŋ bala. A ko niŋ meŋ ye ɲiŋ alikaali kayitoo je, i si katakuwo bee ke, i ye nombolu kumandi 782 8355 walla 971 8534, 971 8534. A ko walla hani saayiŋ, i si katakuwo bee ke, i ye a samba UDP la bureau, meŋ ye a loŋ ko wo le be Lameŋ. A ko alikaali kayitoo ɲiŋ meŋ too be jee, wo le mu Mamadou Korika Jallow, wo le too be alikaali kayitoo ɲiŋ bala, anduŋ meŋ ye a dii a la wo le Makumbaya alikaaloo ti. A ko kunuŋ a filita a ma, biriŋ a ka bo Lameŋ ka taa Faara to, Yaya be a kankulaa kaŋ. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Association of Wood Pickers and Forest Users, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka maamaŋ babara julayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le ka maamaŋ forestoo la karoo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wolu le ko i be i la kafudiŋolu kafudiŋolu bee kumandi la ko de, sukuru talaa, sukuru aniŋ maaloo, i ka naa wo le talaa i la kafudiŋolu bee teema. Ɲiŋ sibiti naalaa, Mee karoo tili 9 ka taa dimaasoo, Mee karoo tili 10, 2020, anduŋ i be a talaa la daamiŋ, wo le mu Sunchu Alaji la football fiiloo daa la jee, ka bo talaŋ 10 somandaa ka taa fo talaŋ 4 wuraaroo, fintita kankulaaroo to. I ko i be kafudiŋolu bee kumandi la, mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ko de, i si katakuwo bee ke naa, bari niŋ i bi naa, i niŋ i la membership receipt walla kayitoo meŋ be a yitandi la ko itelu mu ɲiŋ kafoo diŋo le ti. I ko i ka naa wo tu i kooma de, naa si naa, i ye naa i ye i la maaloolu aniŋ sukuroolu taa. I la chairmanoo meŋ be ɲiŋ kafoo kono, a be kumandiroo ke kaŋ banku kafudiŋolu bee la. Ko de i si katakuwo bee ke i ye hataaji i ye naa, kaatuŋ moolu be korontoriŋ baake saayiŋ teŋ, anduŋ m be sunkaroo le kono, moolu la businessolu ka siyaa baake le. Woto ɲiŋ luŋo la, i ye meŋ fo teŋ, moolu si katakuwo bee ke i ye naa sibiti luŋo la, Mee karoo tili 9 aniŋ dimaasoo, Mee karoo tili 10, 2020, Sunchu Alaji fiiloo daa la jee, i la chairmanoo Lamin Barrow, wo le be a kankulaa kaŋ. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ala baraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka King FM radio lamoyi, 94.7, fo saama talaŋ 12 ŋa naa.